For the first time at your town, Lifeline Diagnostic Clinic, MG Road, Tipu, Main Market, Karbi Anglong. Doctors are as of OBS and Gynae, Skin Specialist, Medicine Specialist, Child Specialist, Bone Specialist, Consultant Eye Specialist, along with all the facilities such as Infertility Clinic, Ultrasound, Hematology, Microbiology, Biochemistry, ECG, Clinical Pathology, Pharmacy and much more. Master Health Checkup of General Health Blood, RE, ABO, RH, Diabetes Checkup, Thyroid Profile, Lipid Profile, Kidney Function Test, Liver Function Test, RE Urine Test also done here. Book your free home collection at 970-736-7150. Thank you. Kardong Pini News Fast Karbi Anglong Birta Khanjibang Nilisani Songjalening Lengpi Aprangsi Birta Tepipen Arjoitha. Ronggagora Havar PHC scheme ke tang tiadim rat aning ke hangating perangke ke humri damahun kontraktor ke ther ke habdun nephan manjokta nang bi thek the pusi kontraktor jakong chepaklang Himonto Biswa Sarma la pentuli ram rong hangatum ameipi lwalong komaji rong supi tawar krong plialong ke ese tumpen mi ke kaipon Long Nit Congress Mondol Committee tum mai kangi kaprek asong atum Congress along cipa oktum Hemprek akisung ke long lirik ajok karbia khai ning isi karjap lapen kacirap rapeji aphan CCU atum chuningri Sorkar pen rong rup arlo anta mesen pen ki junalang ke longji aphan mate ke pajoy ke ji aphan pura PHA pen scheme palelo seta bangso scheme ke tangpon pe mate kaning joy no si ke ong sonsi Rongagora klengti so arong lapen sarmen ingtia rong long chorcho scheme along ta isilo hadak contractor ke long abang anut ka prek aphan chojor det ajoksi patang pi tekthedat loputa akoi pi bangso puthak hadak rata tumpen pherangke aphan kachohang atengsi pherangke humridam laso hut contractor kachekrong atum pherangke aphan kangche kether ke haponsi bang kuti alak kachopang lim atum aphan ke tarlip dam de La asabasub akam si tarlip areti tipusi ningche pathipen ningje bonta akam ningkan hini kethom klemdet apita tangpon pedat lo birta ke longdun atengke bangso scheme bil ke palongje aphan pura bang ahempen langpa sanponsi alomso aphan langpa wangsi photo aphan uthai pensi bil je palong pusi akoi pi jasemet engineer SO Debo Sarma atum celang dun dedet ajoglo sar ave osoche hok meng ave phejureng dok lasonsi mandedlo bangso putha pherangke aphan karju kipu news lepidet seta majok setame nangbi thek lapen matha the pusi contractor abang chipindak pon acha pene la nanglemen e goson lo thekong inti nangli lada inti arong sar iglo ma kalang iglo lang kami mane ini lai jitu tang alo pupen he tang alo pantan non puani da langlong igela langlong ela mane ningkan kon mak deiglo kan hini lo jo ningkan hini lo bola so lang mane tang dat pantan antang le ke lo lang le oh acha tela nya so lang nang patang ji pu ang ring do ma do ke komentu lom sing patang i ji pu lo ne to koson bena ke klem atum he la so ne li pudun mama kumali klem ni te klem pametu la se rata panke rat langjun long nai la se bang central government ke phai ki pilo pusi ni li ninje dun bo ni oi pi jab ta la la son ten skim tame ni li tum san maning tiarong kai skim ka dopi government he la no na check ka son tha lo ye la pula be ko so check bang lo yo da la tok ka le ilu no na be ye son da de son ni de ni li tum dak sarmani tiaso son dakta ai la ke pu pinya ni li ninje du long le pe la ba che thanu long le government la jo la non robol ha non kang ni la ta rap ha la ta le thang ka ve la se ni li jang ji che ta la ma ni asanga prega li ta
government itu panang pipi buat ale. Ason ni dah government je bang nak. Tak ale. Solom la party ale dar tum si mane angbong chijok po patang te da ti pijal bo. Ngason lo. Mata dam lo te. Acha la so PSC skin ye kumat ik lawan ik. Laga jauh. Kene kepunyang sataru. Sing taro. Oh, si. Ongbe pen jirsong inti News Fast Karbiang Long. Hemprek a joini penang ana song mahang patheglo anpar tabang so hemprek amen pen ratcharia song atung raraphan ka chongthui pachobai pen si aningkan pathonlo lake kaching room ning isi kalidet ajoglo athe anutin asongja methang ideology ke dorap ajok kachetonte dokoglo lasi hemprek aki sungaputha ke pachunji aphan convening committee for unification CCU pu asong mahang patheglo Lasi ladak hamphang asong pen chenglok KLNLF UPDS KPLT pen chenglok chingrum si hemprek kepalong da prang jiaphan song mahang pathek ponlo lasi hemprek hangjam pulote ningkan pharo pleng da phita chunun elo lapen karbiang long akisung ason 6 schedule pen chenglok ahoy alam ki sonsi sonsuri akisung nangki tokok lake ning isi kavya podlo hangjam damjam ajoglo lasi hemprek aning ke hang atum kachingrum ke nang sot aporlo usi district press club along pherangkia maike phahut CCU asong ja tumpen ningjepon kebangji ni phaikre pho arni hamren lapen inkoira pho arni hanjang lang swalo bangso consultative mai ing niponji anpar tadi phurong sopi alongta karbi national convention amai sitame kedoji aphanta chisik sedang pon bom loputa pangdakon news text report news fast Karbiang Long Batu dap ada por final cap apor volongkom aji atwar krong plialong Himanta Biswa Sharma Minister Lapen Karbiang Long Autonomous Council CM Tuliram Rong Hangatum aphoto aphan KSA volongkom aji arotum pen megikai pon KSA mai puche song teron ahin pen kethan ponatengke Himanta Biswa Sharma Minister pen rat athengnu kaning jepon kechok che lapen Ladakh Karbiang Long ACM Tuliram Ronghang kidudun joye puthak ningkang samsi ajoksi pini bangso sai deng nang koklo pusi ning jepon go back bini litum laso putak laso me pike kainang ko ka sorbo ala bini Himanta Biswa Sharma men alang Tuliram Ronghang CM council ong CM kya han sike kai la bangso nilitum la bangso me pike kainang ko ka thike la puen lo je kedam tang Himanta Biswa Sharma panisia jongkani alam la puen lo je iltum 6 schedule area long same iltum tribal ben akaprek kona kar bitum same non tribal tum same longle phelang nam long nangji lapen longle phelang jor long nangji pu la bangso kipu kaning je gelake alang inu Himanta Biswa Sharma Assam finance minister alang inu 6 schedule long aronatang loen order aronatang alang chini nelang ma Indian constitution long ke tok dak 6 schedule area long ke la puen lo je hola dake only tribal atum Ladakh litum Karbiang Long 6 schedule area tukur 244 area long ke litum karbi pe nakapre ka tungke longle phelangta nam longle jorta jorlong le istame Himanta Biswa Sharma kaningia bangke 15 desang bongsi Gorkha Nepali lapen ke Adivasi Okhomia Assamese tum same longle phelang nam long nang ko lapen jorlong nang ko anpar same 15 desang bong masi circle official or register kuribek nang pula sinilitum ke ase bolong ko maji mande litum ke ase Karbi Institution Bukula branch committee in Pensame nilitum ben so dak pen gache songpa dopan lo pinrem polo lang litum ala pen nilitum same kibang jilangar ni akola so apilong di papa pas pon det pudang da nilitum troy dunde pusi nilitum ka kese volongkom aji pen mensing Ronghang Pilspas Karbiang Long Pini First Executive Meeting Bharatiya Janata Minority Morcha Saching Thengta Silim Khua Community Hall along Maipadopon Mai ke chengpen ki jut an BJP Minority Mandal amaipu Jona Singh Ingti pensi bangso amai dengpon Mai along Karbiang Long Autonomous Council EM Kacherong PP So Cheng Thengta Mondol amaipu Sem Ingleng VDC Chairman Borson Terang Rongmongwit Town Chairman Wiso Terang Lapen Pregjam Aluhisarpo Aman Aping Kedoatum Chetongdun Bangso Mai along Rataphan Long Leapota Tami Ronpon Kadokawe bang pharopho arat chetongdun lapen Kristena Mondoli sitame Mondoli krepho an chetongdun pen maing samjin pen pachunpon rongmongwe pen jirsong ingti news fast Karbiang Long Singhason Mondol Congress Committee
ahin pen ke pater pipon nong 20 singhason MAC constituency angkang ke ongdung Congress asai klembang phubang phi ke doan mate Congress aphat ning kache the thip lapen ki kroi thip arat ke doan kachingrum amai singhason mondol Congress longnit along mai padopon Singhason Mondol Congress Committee amai phu Joy Singh Han Sepen mai ke charipon amai along Kongchun Bang Baburam Inghi ahin pen Clardak pen mai ke phalam the jaipon lo lapen labangso amai along KADCC amai phu mate ex HAD Minister Barim Khorsing Ingti KADCC Kongchun Bang Dr. Mongwerong P KADCC Dunmai Phu Prodip Signar Barim XEM KADCC Dunmai Phu Phuding Terang Ratul Teron NSUI KADYC Akong Chunbang Harmoning T KADMC Atum Setami Chetong Dun Lapen Kaprek Ratchari Asong Atum Amithang Asong Penchi Osi Congress Along Chepaok Dun Si Abang Phubang Phi Atuma Phanta Labang So Amaya Long Dengpon Abirta News Fast Karbiang Long Pen Birta Long Dun Congress Asong Japo Asong Japi Atuma Hin Pen Lamthe ke Jaipon Atenke BJP Atum Digital India Pulo Bonta Rong Rup Ajoke Mobile Network Anta Avelang 0% bank account Ing pulote bank account along 1.5 lakh atangka chethap jipu bonta tangka kilongji kalisi account along asap asup chobirti chot atangka ta ingthan thurong pusi BJP aphan arbokpon lapen non BJP ke jalin porivorton NDA ke charia government ahut MREGA a scheme ta rong asor job card ni pharoi si kachongdat longvek nangji akam kiduk arat atum kam chongda dun longji abarsai ave pusi maya long Congress asong japo atum pen lamthe pangdak pon labangso amaya long bang pharu phoso se arada tum chetong dun si ing samjin pen mai ke pachuna birta news fast Karbiang long pen birta long dun masih dah ada kita nak kontrol ni, kalau sama kita harus itu, ada saya dalam sini dah, ini sesuatu. Tuangnya election nak hati dengan kita hayang ini kan? Saya juga nak ke, itu sih kita nak ਕੰਮ dulu. Kineso dah ada program apa lo macam tu dalam apa nak bilang betul? Ini sebelum ini, untuk continue. Ini program apa yang kami nak? Waktu itu. Major anak dari Singhason 21 long ke dak Singhason pen ke Congress Party si hypoxia juga hello kenala election ahot kadak la depo LA pen komatong ko rin ni laban ke high command pen Obama candidate yelling si litun ke pahay po non mat ke ili tumange candidate ke jong dela tame mo high command ki yelling ke tun ke pahay po Manjapen Dilip Hanse News Fast Karbiang Long Come one, come on. Langi TVS Motors opposite of Tarlangso main gate, Difu Manja Road, Karbianglong, Assam. For the first time in Difu, a new showroom of TVS Motors. All type of scooty and bike will be available here, including all spare parts and accessories are also available here. Also, servicing facility and showroom finance are also available here. For more details, please contact 6000492143 or 8472039605. Schedule arlo along panchayat nang kilut lo puche habi pimpo Karbia richo long asar tum sita amena vedet polapen Karbia tum jakong avedet popusi aning kipung pen etetheni social media long lodun det lo pusi kechok cheala maputhak chikubirsi dia kacho hangtu Agustin Teron long rikrehini asar tum pherangki amai kiphalong alangli tum pen serwan kep aputhak APHLC atum kapingchong tapua koi kipi ponahut Agustin Teron abang Facebook along lamthe ningjedun kijuno dak kipidun ajok puthot dia kacho hangtu Phuloni pen Arun Kro News Fast Karbiang Long Bukulia Sport Association pen Surihini ra ingkoi Inter Club Football Championship atumi angdun kiti along Rainbow FC la pen Honglok Pet FC atum pen chipo ponsi Rainbow FC atum 1-0 goal pen chipa haipon Bangso along Gotom Hanse best player la pen Rahul Phangcho man of the match anong e chipalong pon
Bukulia Sport Association Maipu Hiteswar Kuch Kachari Pona Mayalong Bukulia Lams Chairman Mohes Inti Noren Teron BLCC Pranjal Bora Ward Commissioner Atumche Tongdunsi Sai Angdeng Alir Alon Pen Chunpon Pusi Mongol Synchro Rainbow FC Manager Pen Pherangke Phan Pachini Pon Polong Komaji Pen Mensing Ronghang News Fast Karbianglong Pinyo Delta Lansi Patrick Iglok Dongni Thakni Kardong